Masuak oto. Alah, masuak oto sajambatan. Ai, masuak oto sajambatan. Alah, ilah. Aku rancak jambatan juo ah. Macik ko buek jambatan. Ndak lapuak-lapuak je lah. Ko buek jambatan yo, apo tu tabaliak oto. Oto ko dak kicek en, buek jambatan badakuak-dakuak cek den. Ah, matai nyo. Ah, tu baruboh kini. Ah. Mangangak e kini, jaleh jambatan lapuak, pai je kin. Jatuah angko jatuah. Eh, pakak ah. Eh, malam tu ko lah. Oh, awak kan tagah pusek tu ko lah. Kasiaran muanyo lah. Hah? Mati lampu. Eh, hei. Mati lampu. Sadang asik manonton lah. Oi, lai nak mati kilometer den. Oi. Waduh, lah no mati kilometer ngah. Patang dah bini lampu mati lah nyo. Caliak kalua. Sia lah no mati-mati kilometer. Ah, ndak ado urang dia. Oh, tabaliak si Bei gak ndak. Oi, mati je lampu ah. Ah, ko nak muah ciko ka deh, patang dah den bayia lampu lah mati. Eh, ko den nak muah ciko, Pak Jorong cari muah dah. Mal lah dok Pak Jorong lah. Bayia taruih se lampu. Mak. Tak teh, Mak. Pitih je lah, iko ko lampu awak ni lah matai-matai, di ma Pak Jorong deh, ang? Tak teh le rokok. Tampa camang ah, makacik, marokok-rokok je. Aduh, rokok-rokok kadang jantik yang kan, rokok-rokok sa. Tak le rokok, rokok-rokokan, nan gulo-gulo, gulo-gulo. Oh, gulo-gulo. Yo, rokok-rokokan. Pitih pagi deh lah beh tu. Pitih mak agi pagi deh lah beh. Hah? Pitih nan amak agi pagi tadi lah beh. Lah, lah. Ko badaso anak sorang, dak dapek indak awak ngecek dah. Wah, pai balanjo. Dak buliah bali rokok deh. Ko gulo-gulo lah buliah. Mak ka pai mancari Pak Jorong tang ah. Pai lah kini, mak ka mancari Pak Jorong ah. Ko lampu awak matai-matai taruih ah. Den pai mancari Pak Jorong tadi. Mak. Amak den bodoh. Lah, 8.000 balanjo den tadi, pagi tadi. Jangkek panjang dari rokok-rokokan. Muah tadi. Rokok. Iyo, asuak Pak Jorong. Eh, Pak Jorong. Itu lampu den tu ah, matai iduik, matai iduik sataruih, padahal lampu den bayia. Bayia Pak Jorong kah? Eh, itu kau pamaleh pai gotong royong tio. Malah kau gotong royong, pai lampu den bayia taruih. Leleh lampu, lampu PLTA. Yo PLTA, PLTA, nan den ka mambayia tu deh, taroyong anak den nan indaknyo. Iyo mambayia. Nyo PLTA ko, ko pai tagantuang gadang aia. Ah, kadang aia tang aia tu nyo tasumbek, kadang ka anak, kan dak ado taroyong tu. Kan maupek-upek modeko yo. Tu pangaruah ka listrik awak. Tu iyo pangaruahnyo. Tu kini baa dah, den sadang manonton di rumah den ni nah. Ah, matai lampu. Ah, pilihan jabatan sadang putuih nah den tonton. Putuih jabatan? Iyo, ah, sungguah urang, oto urang ah, gai. Matai se nyo lampu den tu. Ayolah, pacaliak kin lah. Honda ni nah, rusak, pai, pai pulang lu. Den dak lamo-lamo, Pak Jorong. Deh, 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 tantan Honda bengkel dulu. Anu ko den pacai kilometer den dulu ya. Ih, pulang lah kau tu, tantan Honda bengkel lu. Capek. Deh, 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 deh lah. Maleh urusan ni lah, suh nam. Kok ka ditolong tabedo, ndak ka ditolong. Tambah sansaro. Di balai. Awak di Pak Jorong tu, inyo nan mamiliah duo anak ah. Honda lah balaku dah. Eh, alah. Mak, Mak. Ajo lai. Lah baliak Mak pondong. Pondong-pondong ka ma? Den mancari Pak Jorong ndak pondong. Pak Jorong. Pak Jorong? Yo. Manga Mak cari Pak Jorong, Pak Jorong, arah ka bengkel Pak den ni. Alah lah basuo amak jo inyo. Lampau wak namuah iduik deh, lampau. Amak sadang manonton. Lampau matai. Hah? Lampau matai amak manonton. Tunggu mak cari Pak Jorong. Hah? Ado bagai kini ang ka manga. Den mangicek lah sampai ka urek-urek den. Ah je lai. Mak. Mak. Ah je lai kah. Oh. Kalian mangarati ang deh. Tu lai mak cakak deh. Bala kok bacakak Pak Jorong, bacakak Pak Jorong nak nyo pelok lampau awak nyeh. Ang, nyo kicek Pak Jorong nak pai taroyong. Kama ang? Mak. Alai. Tak deh, Mak. Den cukuik maleh mangicek jang. Mak, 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 mak. Ujuang pitih je. Mak, mak. Pitih liak. Tak ado pitih dia dah. Mak. Alai. Tak teh, Mak. Ah. Kayo ang bali ko rokok pitih den agiah tadi ah. Ha, itam bibiang lu ah. Bibiang lu itam ah. Ndak ado rokok-rokok ni ah. Ah, mangaku ka den. Kasiang ang tak pitih lai. Bali rokok ang ndak? Bali rokok ang tadi ndak? Sabatang, Mak, nyo jadi Sutan deh. Sutan? Den bajin juo. Ang bali abang beko nan kadu nan ka abang ah. Mangkok rokok ang. Abang ni panek bakureh ni ang marokok. Ceknyo ko, apo gara-gara itam ni, dek jangguik je, tu urek jangguik ko aja. Ni keteh je. Ang namuah se nyo alui di Sutan tu. Bantuak lai cadiak, pi bodoh talangga lah. Tak teh, Mak. Tak ado pitih lai. Den ang alui se taruih. Tak teh ka Sutan ang tu. Ndak nonton TV nya? Pailah nonton dek ang, pai ndak mau iduik tu. Hah? Pailah nonton. Nonton TV. Ina bin apo, ina bin ayo. Jangan abih samba den. Pak. Oh, Pak. Hei. Bah, kok lamo bana lah dalam rumah den dah. Parah lampu ko, Su. Nyak cetos ko, ah. Parah. Capek lah. Parah ba, Pak? Bek paluah nyo. Banyak den mambayia. Tu foto sia nan tagantuang sinan tu dah. Ka pintu biliak den tu. Yo. Batu? Dia lain amuah masang meteran di biliak tu. Cubo kok di biliak sang meteran? Yo, di biliak tu se ceknyo. Tu, baa foto tu? Dia lain amuah tingga siko. Adeh, deh, marampak pasang lah, ko lampu den iduik, den nak manonton. Tu bilo den tingga siko, So? Beko buliah ko. Beko? Yo. Den pasang tu nak? Deh. Ah, den payah lah rumah tadi deh. Deh, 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 deh. Deh, Pak. Apak, tibo baliak, Pak. Ngamak, Mak. Duo pakai dah. Lampu awak duo. Ah, mangai kamari lai. Baa kok kagilan-gilan, Mak? Kagilan-gilan baa lah ciek ang kah? Pak Jorong gadang-gadang tadi lah nimpak den ni, ah. Palet, palet, palet je. Tu urusan urang gaek nah, ndak seto lah. Wak kacik. Ado urang tu dah. Puber mak liak yo. Yang batete aja ang, puber di ma aja dia lega. Beko abak den tibo ko, ah. Kecek ka mak den, ka abak den ko, ah. Ndak ado, ndak ado, gai deh. Oh, ambuik lampau. Ka balanjo cek lai. Balanjo cek lai, ya. Aku lah ado pitih deh lai ka, ha. Kua ciek ko lai, ndak ado lai dah. Lai buliah lai rokok, Mak? Sabatang buliahnyo. Mak. Jan ang kicek ka abak ang. Ndak ado mak bagai-bagai Pak Jorong dah. Kicek abak dah. Indak. Ndak nyak pitih-pitih ang liak. Indak, nak. Lai rokok, lai rokok, nak. Lai, ciek. Mak. Deh. Kaniang lah dek anak deh. Kaniang anak deh, lah siarak lah den jo laki den beko. Apak Jorong ko iyolah. Nak masang-masang kilometer lah dalam biliak. Tetia. Jan diuntuik lah tu Sutan. Awak dapek pitih duo, eh. Banyak mah. Sabungkuih. Duo bungkuih. Duo bungkuih satangah pek rokoknyo. Basimak! Amak tea, amak bodoh, kanai alu. Amak tea, sabungkuih, duo bungkuih. Amak tea, amak bodoh, kanai alu. Hiung. Nyak tiang mah. Apa? Banyak pitih mah ampek teh. Nyo agiah dek mak den. Eh, nyak tiang mak ya. Mak den lu deh. Pai ma, Pak? Apak pai masang lampu ka rumah ang. Hah? Pai masang lampu. Lampu? Yo, bia tarang rumah tu saketek. Cak. Tu foto sia nan rumah dakek pintu biliak tu tu. Oto. Oto ma? Foto. Oh, foto. Yo. Foto ma? Foto urang gadih tu. Oh, foto urang gadih di pintu biliak mak tu. Rancak foto, foto sia tu. Gadih yo? Gadih bana. Den ka tingga sinan tu nah. Pasang lampu dulu bia tarang. Tu foto mak den kek mudo nah. Hah? Foto mak den kek mudo. Foto amak mudo? Ya. Ah, pai anjo, pai anjo lai lah. Pai anjo lai. Eh, Pak Jarang, tadi beli lampu den. Pak, lampu den tu bacaro, Pak? Ndak di nyo masang, so. Ha. Yo, nak kalam-kalam kau siko. Wah, kok situ cek, Pak. Tadi jadi cek, Pak. Kini ndak jadi cek, Pak, dah. Kau dah ota. Malah kadang ota den, Pak, letakan. Kau ndak ado ota kau, kau kicuah se den. Bilo den mangicuah, Pak? Tu kau kicuah foto nan tagantuang sinan tu, ah. Den tahu sia foto tu nah. Sia foto sia? Tu foto kau katiko mudo. Alih nan urusan nyo langsung sanang. Ndak ka ditolong tabedo. Eh, salah nak. Gitu. Foto tu, ah. Dakek pintu biliak den deh. Iyo. Dek lai namuah masang meter dah sinan, cek so. Tu? Dek lai namuah tingga sinan. Lampu awak mati. Amak sadang manonton. Lampu mati. Hah? Lampu mati, amak manonton. Tunggu mak cari Pak Jorong. Hah? Aduh, kayak kini ang manga. Dia mangicek lah sampai ka urek-urek dah. Ah, ah je lai. Mak. Alai. Nah, mak, mak. Duh, pakai dah. Lampu awak dua. Ah, mangai kamari lai. Keti-keti, mak, ya. Ya, mak, kagilan-gilan, mak, eh. Gaek, beramu, ya, eh. Lampu den ndak jadi buek, Pak. Tadi anak kalam lampu kau, Sep. Mako cito cak, Pak. Ya, Pak. Alih, masang. Batua. Kau lah ota. Kang ota bala den cak, Pak, gah. Den tahu sia nan foto nan tagantuang sinan tu nah. Tahu, Pak. Sia tu? Foto kau tu kau kaciak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salim ado, Etek Raso, Rosano, Pak Jorong. Yo, Pak Jorong. Ah, kami hadir lo, liek. Yo. Untuak kado sanak kami kasadonyo. Untuak mahibur, mudah-mudahan terhibur sadonyo. Iyo. Amin. Tolong jan lupo tambah subscribe dan komen, like-like. Bagian, bagian, guys. Bagian, guys. Otang ka urang. Otang urang. Yo, ko ado saling bantu, kawan. Jadi, kami paralu supportnyo, sanak. Yo. Bia kami ndak maleh syuting, ndak maleh syuting. Ado filem baru-baru nan ka kami masuak taruih, supayo terhibur. Dah tu? Yo. Yo. Ah, itulah. Jan lupo like, like-like, komen, komen. Subscribe. Subscribe. Yolah. Salimado. Gas taruih.